ke saiʻia he meʻa ke mamata heʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. ʻEke, ko e hoko atu pē eni, video eni hono tolu, ʻi he ʻuhinga e pekia ʻa Kalaisi, ʻoku ou feinga ke fakamatalaʻi mei he folofola ko ē ʻa Sīsū naʻe pehē, ʻE hoku ʻOtua, ʻe hoku ʻOtua, naʻa ke liʻaki au kaehā? Ko e meʻa eni hono fā, ʻuhinga eni hono fā, tau lave ki he ʻuhinga ʻe tolu ko ē, ko ʻene talangofua kakato ki he ʻOtua, ko e ʻuhinga hono liʻaki ia, ko e liʻaki atu ia ʻe he ʻOtua, ko e nunuʻa ia ʻo heli ʻetau moʻui, ko e nunuʻa e angahala ʻetau moʻui ke liʻaki kitautolu, pea naʻe liʻaki ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, koeʻuhi he naʻe tō ki ai e houhau kakato ʻo e ʻOtua, koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, pea ko e kaehā leva, ko e tali ʻo e, naʻa ke liʻaki au kaehā, ko e tali ʻoku pehē, naʻe liʻaki ʻe he ʻOtua ʻa e angatonu, koeʻuhi ko e taʻeangatonu, ke fakaofiofi kitautolu ki he ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga hono fā leva, kuo kakato hotau fakamoʻui ʻi he pekia ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke tānaki haʻo ngāue ʻaʻau ki ai pe ko haʻo māʻoniʻoni. ʻOku ou fakakaukau pē ki ai, ko e taimi lahi ʻoku tau haʻu maʻu pē tautolu pehē, ʻō ʻio, tau tui pē ka kuo pau ke ngāueʻi. ʻA ia ʻoku tau pehē ko e tui, tānaki mo e ngāueʻi, tokua maʻu e fakamoʻui. Talamai ʻe he Tohi Tapu ia, ko e tui, tānaki mo e ngāueʻi ko heli ia. Ko e tui, ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku fai ʻiate kitautolu, ne hanga ʻo liliu ʻetau moʻui. Pea fakasino leva ʻi heʻetau moʻui ʻa e ngāue ko ia ko e ʻofa. He ko e tefitoʻi ngāue ia ko ē ʻa e tui ʻoku fai ʻetau moʻui, ne hanga ʻo fakafonu ʻofa ʻetau moʻui. Koeʻuhi ko e meʻa pē naʻe hanga ʻe he angahala ʻo toʻo mei heʻetau moʻui, ko e ʻofa. Ko e moʻui ko ē taʻetui, ko e moʻui ʻa e kakai taʻeʻofa. Taʻeʻofa ki he ʻOtua, taʻeʻofa ki honau ngaahi mali, taʻeʻofa ki he fānau, taʻeʻofa ki he kakai kehe, nau ʻofa pē kinautolu kia kinautolu pē. Mou fanongo, kuo ʻosi kakato hotau fakamoʻui kitautolu, ʻoku ʻikai ke toe fiemaʻu haʻo ngāue ʻaʻau ia ke tānaki ki ai. Fanongo ki he talanoa ʻa Paula ʻi he Taitusi vahe 3 veesi 4 ki he 7, ne pehē, Ka ʻi he faifai pea fakahā mai ʻa e angalelei hotau ʻOtua Fakamoʻui, mo ʻene ʻofa ki he tangata. ʻA ia, ʻoku ou fakaʻamu ke ʻiloʻi, ʻoku ʻofa e ʻOtua kiate kitautolu. Ko ʻene ʻofa naʻe fakahā mai ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea tatau pē pe ko e hā e tūkunga e moʻui ke fou ai, pe ko e fou ha ngaahi mamahi, pe ko e fou ha ngaahi fakatanga, pe ʻoku faingataʻa hoʻo ngāue, pe ʻoku ʻikai ke lava maʻu ha ngāue ia, pe ʻoku ʻi ai e ngaahi meʻa ia ʻoku taʻofi koe mei hoʻo ngāue. Fakaʻamu pē ke hanga ʻo ʻilo. ʻOfa hotau ʻOtua, angalelei hotau ʻOtua, pea ʻofa hotau ʻOtua ki he tangata. Naʻe ʻikai tupu ʻene fakamoʻui kitautolu mei he ngaahi ngāue naʻa tau fai ʻi heʻetau māʻoniʻoni. Te u toe ʻai atu pē, naʻe ʻikai tupu ʻene fakamoʻui kitautolu mei he ngaahi ngāue naʻa tau fai ʻi heʻetau māʻoniʻoni. Pea heʻikai pē fakamoʻui ko ia, ko ia ko haʻo ngāue, pe ko haʻo lakanga, pe ko hoʻo fai misinale ʻa e siasi, pe ko hoʻo vahe hongofulu, pe ko hoʻo ʻalu ʻo ngāue fakamisinale. Kapau ko hoʻo fai ngaahi ngāue ko ia ko e fakakaukau ʻe maʻu ha fakamoʻui, ʻikai te ke fakamoʻui koe ia. He ʻoku ʻikai ke fakamoʻui kitautolu ʻo makatuʻunga ʻetau ngāue pe ko haʻatau māʻoniʻoni. Ka fanongo hoko atu ʻene talanoa. Ka ko e meʻa pē ʻi heʻene ʻaloʻofa, naʻa ne fakamoʻui kitautolu he palutuʻanga e fanauʻi foʻou, pea mo e fakafoʻou he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻA ia, naʻa ne lilingi mai ʻo lahi kiate kitautolu ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui, koeʻuhi ke fakatonuhia kitautolu ʻi he kelesi ʻa ʻEne ʻAfio, ʻo tau hoko ai ko e ngaahi ʻea ki he moʻui taʻengata, kae ʻamanaki pē. Sio, ne lilingi mai. Ko hotau fakamoʻui ko e meʻa naʻe lilingi mai, ko e meʻa naʻe foaki mai, ko e meʻa naʻe hanga ʻe he ʻOtua ʻi heʻene ʻaloʻofa ʻo lilingi mai ke fufulu, ke fō kitautolu he fanauʻi foʻou, ke fakafoʻou kitautolu he Laumālie Māʻoniʻoni. Kāinga, ʻe lava lelei pē ke haʻu koe ki he ʻOtua ko e ʻikai ke liliu ʻe he ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Ke haʻu pē koe ki he ʻOtua koeʻuhi ʻoku ne hanga ʻe he ʻOtua ʻo ʻoatu hoʻo ngaahi fiemaʻu. Moʻui lelei, fiemaʻu ke moʻui lelei, fiemaʻu ke maʻu paʻanga, fiemaʻu ke ola lelei hoʻo ngaahi meʻa. Ke haʻu pē koe ki he ʻOtua ko e ngaahi meʻa ko ia, ka ʻoku ʻikai te ke maʻu hoʻo fiefia ʻaʻau ʻi he ʻOtua. Moʻoni ʻoku ʻofaʻi pē koe ʻe he ʻOtua, ka te ke ʻalu pē koe ki heli. Koeʻuhi ke haʻu koe ki he ʻOtua, ʻoku ʻikai koeʻuhi ko e ʻOtua. Ke haʻu koe ki he ʻOtua koeʻuhi ko e meʻa te ke maʻu mei he ʻOtua. Fakaʻamu e talanoa ko eni ke mahino kiate koe. Koeʻuhi ko e meesi ʻa e ʻOtua naʻe fai kiate kitautolu, tau houngaʻia, pea ʻikai ke tau toe hanga ʻo fakakaukau ʻe toe ʻi ai haʻatau ngāue ʻe tānaki atu. Ke pehē tokua ko e lau ʻe he kau faifekau ni tō ke mohe ʻo ʻolunga ki hoʻo ngāue. Ko e kakai pē ʻoku ʻolunga ʻenau ngāue, nau ʻolunga ʻenau ngāue ʻi heli. Ko e talamai ʻe he Tohi Tapu ke fakamoʻui kitautolu ʻi heʻetau ngāue, pe ko haʻatau māʻoniʻoni. Fakamoʻui kitautolu ko e meʻa hono liliu ʻetau moʻui ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, hono fanauʻi foʻou kitautolu. Pea ʻoku maʻu ʻetau fiefia ʻatautolu ʻi hotau ʻOtua. Pe ʻoku maʻu ha meʻa ia pe ʻikai. Pe ʻoku te moʻui lelei kita pe ʻikai. Pe ʻoku ola lelei e ngāue ia, pe ʻoku maʻu e ngaahi meʻa ʻoku te kole ki he ʻOtua pe ʻikai. Te fiefia pē, koeʻuhi ʻoku te ʻilo ko ʻete Tamai ʻi hēvani, ne tali ʻe ia ʻete ngaahi kole ʻo ne fai kiate kitautolu e meʻa ʻoku lelei hake ʻoku te ʻilo. Kapau ʻoku tau ʻilo kitautolu e kakai kovi ke foaki meʻa lelei ki heʻetau fānau, huanoa ʻetau Tamai ʻi hēvani. ʻOku ou fakakaukau maʻu pē ki he talanoa ko eni, ʻoku ʻikai ke toe tānaki haʻatau ngāue ki he folofola ʻa Sīsū kuo ʻosi, kuo lava. Hangē ha taha ʻoku ʻalu atu ia ki ha fale naʻe ʻosi langa ʻo kakato. Pea toe ʻalu atu ia ʻo toʻo e hāmala, ʻosi hono huufi e fale. ʻAlu atu ia ʻo toʻo e hāmala, toʻo ke ʻalu atu ke fai e ngāue. ʻE ongoʻi ʻe he kakai kotoa pē ʻoku nofo he fale, ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku fehālaaki he ʻatamai e tokotaha ko eni. He kuo ʻosi kakato e foʻi ngāue ki he fale. ʻE talanoa ko ē ki he tangata ʻevangeliō ko ē naʻe ʻalu ʻo fai ʻene huo pea ʻalu atu e tangata tangi ki ai ke ʻomai muʻa pe ko e hā ha ngāue te ne fai ke tokoni ki he tangata, ʻosi e ngāue. ʻOsi huo e ngoue. Te haʻu ke fai ha huo e ngoue. Mole ho ivi ʻoʻou ai. ʻA ia ko e fakakaukau, mole ho ivi ʻoʻou ia ʻi hoʻo haʻu ko tokua ko haʻo ngāue ʻi hoʻo fakamoʻui. Kuo ʻosi fai hotau fakamoʻui. Folofola ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he funga kolosi kuo ʻosi. Tui ki ai. Pea ʻe ngāue tui ko ia ʻiate koe ʻo fakafonu ʻofa hoʻo moʻui. Hangē ko e lau ʻa e himi ʻa Molitoni, te ke ʻofa ki he meʻa kotoa, tuku ʻi ngata ke ʻaonga, neongo pe ko hai. Tokoni mai ʻEiki ke pehē ʻemau moʻui. ʻĒmeni.